לאמיר גיין. אונז האלט מיר דא דף קכ ט עמוד א', בעצם א שטיקל אינמיטן א conversation, נעכטן האבן מיר געמאכט א קורצע דף יום כיפור, היינט גייען מיר האבן כפל. So, היינט גייען מיר לערנען אם ירצה השם א בלאט א האלב. אברהם מאיר, ס'איז דא אגדתא, so, מיט א אינטערעסאנטע מעשה. So לאמיר גיין אזוי. בעצם אונז האלטן אינמיטן א שמועס. די שמועס דא איז וויאזוי ווייס איך, again, אונזער סדר ירושה ווי אונז האמיר אוועקגעשטעלט איז עס קומט ערשט די זון, די טאכטער, די טאטע פון די נפטר, פאפא, און און נאכדעם זיין ברודער, meaning די נפטר'ס ברודער. Okay, דאס איז געווען די סדר. So די גמרא האט יעצט געוואלט, האט נעכטן האבן מיר באארבעט אביסל ווי אזוי די ס'גייט צו אין די פסוק, אפשר קען מען זאגן פארקערט אין די פסוק. די וועג ווי אזוי איך ווייס אז די טאטע קומט קודם, דאס האט מען אוועק פאר זיינע אייגענע קינדער, איז ווייל ס'שטייט שארו הקרוב, קרוב קרוב קודם, איז יעצט די גמרא נעכטן געוואלט וויסן אפשר קומט ער אפילו פאר די טאטע, בקיצור, פאר די טאכטער מיין איך צו זאגן, איז דאס איז געווען איין מהלך, so די ערשטע מקור ווי אזוי איך ווייס אז די טאטע פון די נפטר, פאפא, ווי אזוי ווייס איך אז ער איז יורש, איך ווייס אז ער איז יורש, ס'שטייט נישט אין די פסוק, אינטערעסאנט, meaning אזוי, מ'קוקט אריין אין חומש איז דא דריי יורשים, ס'איז דא די זון, די טאכטער, און די ברודערס פון די נפטר, דאס זענען די, וואס? און אחי האב, ס'איז שוין נאכדעם. So, so דאס זענען די יורשים וואס שטייען אין די פסוק, די טאטע אליינס שטייט נישט. So, די ערשטע מקור ווי אזוי איך ווייס אז ער איז יורש איז שארו, און די וועג ווי אזוי איך ווייס אז ער קומט פאר זיינע אייגענע אנדערע קינדער איז ווייל שטייט הקרוב און איז קרוב קודם. יעצט גיימיר זעהן נאך א מקור. והאי תנא מייתי לה מהכא, ס'דא א אנדערע תנא וואס ער האט א אנדערע מקור פון דעם, דתניא אזוי דרש רבי ישמעאל ברבי יוסי. דף קט, דריי שורות פון אונטן, פיר שורות פון אונטן. איש כי ימות ובן אין לו. איינער שטארבט און האט נישט קיין זון, שטייט ווייטער אין די פסוק והעברתם את נחלתו לבתו. מארגן געשי. גיט קוויטל. So, והעברתם את נחלתו לבתו. Okay, so, איש כי ימות, ובן אין לו האט נישט קיין זון, והעברתם את נחלתו לבתו איז געגאנגען צו זיין טאכטער. במקום בת אתה מעביר נחלה מן האב, ואי אתה מעביר נחלה מן האב במקום אחר. So, במקום בת שטייט והעברתם, והעברתם איז משמע, אין די די terminology וואס די וואס די פסוק נוצט צו זאגן אז ירושה גייט פון איינער צום צווייטן איז ונתתם. ונתתם מיינט אז עס איז נישט דא ער איז נישט דא, ונתתם זאלסטו עס געבן פאר א צווייטן. דא שטייט נישט ווען מען רעדט פון ירושת הבת שטייט נישט ונתתם, שטייט והעברתם. וואס מיינט והעברתם? והעברתם איז משמע מען bypass ט איינעם. מען איז עובר, ס'איז א overpass אזא. והעברתם. So ירושת הבת האט אין זיך א overpass. וועם האט מען overpassed דא? וועם איז מען אריבער געגאנגען? אה! ס'איז מסתבר אז ס'איז דא איינער, ס'איז דא די זון, ס'איז דא די טאכטער. די טאכטער bypass ט איינעם, וועם bypass זי? זיכער bypass זי די טאטע פון די מת. פארוואס? ווייל ער איז די נענטסטע יורש. די גמרא פארשטייט מיט א פשטות אז א טאטע איז נענטער ווי א ברודער. בעצם איז דא א סברא צו זאגן אנדערש, ווייל למעשה ברודערס האבן DNA wise האבן זיי מער DNA אין common, אבער למעשה א טאטע מיט א זון איז א נענטערע קרבה, יעצט וואס אינטערעסאנט איז אזוי, אונז האבן שוין established אז א זון איז נענטער צו א טאטע ווי א טאטע איז נאנט צו זיין זון, דאס האבן מיר שוין געזען דף ק"ח, א קרוב קרוב קודם, וועגן אויב נישט וואלט ווען יעדע מאל א מענטש איז געשטארבן וואלט זיין טאטע געדארפט יורש זיין פאר די זון איז יורש. דאס גייט די גמרא אויך באלד רעדן וועגן. על כל פנים, לאמיר נישט צו, ווייל די גמרא גייט דא מישן אביסל, so לאמיר נישט add ן מישעריי. So, איז אזוי, איינער שטארבט, גייט עס צו זיין זון. ער האט נישט קיין זון, גייט עס זיין טאכטער, אבער עס גייט נישט גראד צו די טאכטער. די טאכטער האט bypassed איינעם. וועם האט עס bypassed? די נענטסטע קרוב. ווער איז די נענטסטע קרוב? די טאטע. דאס איז די מהלך דא. ס'איז די גמרא אזוי, איש כי ימות ובן אין לו במקום בת אתה מעביר נחלה מן האב, ס'הייסט והעברתם, דאס איז די וגומר, יא אסאך מאל די וגומר איז די וויכטיגסטע ווארט וואס די גמרא ברענגט נישט, די וגומר איז די והעברתם, איז אזוי, במקום בת אתה מעביר נחלה מן האב, אבער אויב ס'איז נישט דא קיין בת, צו וועם גייט די ירושה? אה, גייט גייט עס צו די אב, ואי אתה מעביר נחלה מן האב במקום אחין, אבער במקום אחין, דהיינו ווען ס'איז נישט דא קיין בן ובת, איז דעמאלטס גייט עס צו די אב. זאג מיר okay, you know what, איך גיי מיטגיין מיט דיך אז והעברתם איז משמע מען bypass ט איינעם, אבער איך בין נישט מחיוב צו גיין מיט דיך צו זאגן אז ס'מיינט אז מען bypass ט די טאטע, אפשר מיינט עס עפעס אנדערש, זאגט די גמרא ואימא במקום בת אתה מעביר נחלה מן האחין, ואי אתה מעביר נחלה מן האב, אפילו במקום בת, זאג מיר איך גיי מיט דיך אז א בת גייט איינעם bypass ן, וועם גייט זי bypass ן? די ברודערס, אבער די טאטע אויכעט? ניין, די סדר איז די א זון, פאפא, די טאכטער און נאכדעם די אחים. ווי אזוי ווייס איך אז די טאכטער קומט פאר די אחים? והעברתם את נחלתו לבתו, וועם איז מען מעביר? מען איז מעביר אויף די ברידערס, אויף די פעטער, meaning אויף די אויף די ברידערס פון די נפטר, די די איז וועם מען bypass ט. meaning די גמרא זאגט איך גיי מיט דיך אז בתו involved bypass ן איינעם, נאר אנשטאט זאגן ס' bypass ט די טאטע, און די סדר זאל זיין זון טאכטער טאטע ברידערס, ניין די סדר איז זון טאטע טאכטער ברידערס, ווייל די בתו איז מעביר אויף די ברידערס וואס זיי קומען, בעצם וואלטן זיי געדארפט קומען פאר א טאכטער. ווייל סדר דקרא האט מען שוין גע prove ט איז קען נישט זיין כפשוטו. ניין. ניין נישט ס'האט גארנישט מיט שאירו. ס'איז ווייל ווייל די גמרא פארשטייט אז די אחים, מיר זאגן וואס בנימין פרעגט, בנימין פרעגט אז אפשר לויט די מאן דאמר וואס גייט נישט מיט שאירו איז אפשר קומט עס ממעט זיין, וואס האסטו נאכאמאל געפרעגט? דו זאגסט אז אז והעברתם שטייט ביי א טאכטער אז זי קומט פאר די ברידערס, קוק פשוט די פסוק שטייט אז זי קומט פאר די ברידערס. אה, איז okay, so איך מיין אז אז ס'קען זיין אז אז די גמרא דא גייט סוף כל סוף נאך אלץ מיט די סברה אז די ברידערס קומען מכח האב, און ס'איז נישט מעגליך אז, meaning די פשוטו של מקרא איז א פראבלעם. דאס פארשטייט די גמרא. פשוטו של מקרא קען מען נישט ליינען, ווייל די פסוק זאגט אז די סדר אז אז די זון meaning די פעטערס קומען קומען next אין line, און אויב דער טאטע איז א יורש, נישט קיין חילוק וויאזוי איך ווייס עס, אויב דער טאטע איז א יורש קען נישט זיין זיי גייען קומען פאר דער טאטע. און וועגן דעם די גמרא ברענגט שוין נישט ארויף אזא צד בכלל. right? די גמרא ברענגט נישט ארויף אזא צד אז די ברידער זאלן גיין פאר דער טאטע, האט די גמרא נעכטן געזאגט, קרא איז ווען וואס אינטערעסאנט איז, מען זעט אז אפילו ווען די גמרא פאלט אפ פון יענץ, נעכטן, די גמרא פרעגט, קרא של די גמרא פרעגט והא קרא לאו הכי כתיבי, זאגט די גמרא, קרא שלא כסדרן כתיבי, זאגט די זאגט די רשב"ם, פארוואס קרא שלא כסדרן כתיבי, ווייל זיי קענען נישט זיין כסדרן. איז פיין, לאמיר גיין ווייטער, זאגט די גמרא, okay, so אונז האמיר דא צוויי מהלכים ווי אזוי איך ווייס אז די אז די טאטע גייט פאר זיין פאר די ברידערס. וואס זענען זיי? איינס איז שארו הקרוב קרוב קרוב קודם, און שארו זה האב, די אנדערע איז והעברתם את נחלתו לבתו, אז במקום בת אתה מעביר נחלה מן האב, אבער נישט במקום אחים. איז גוט שי'? זייער גוט. זאגט די גמרא יעצט למעשה האבן מיר דא צוויי פסוקים און דאס איז וואס די גמרא טוט אייביג נאטירליך, אז די גמרא טאנצט וואס טוסטו מיט זיין פסוק וואס טוסטו מיט זיין פסוק. זאגט די גמרא, למאן דנפקא ליה מוהעברתם, האי שארו מאי עביד ליה, ער לערנט זיך ארויס פון והעברתם, איז אויב אזוי שארו הקרוב קרוב קודם, איז וואס וואס טוט ער מיט דעם? זאגט די גמרא מיבעי ליה דתניא שארו זה אשתו מלמד שהבעל יורש את אשתו. פיין, איז דא א מאן דאמר וואס האלט אז ירושת הבעל, meaning דאס אז א מאן ירש'נט זיין פרוי וואס שטייט נישט אין די גאנצע סוגיא דא, אין די פסוקים שטייט עס אויך נישט, אז דאס לערנט ער ארויס פון שארו, שאר כסות ועונה, שארו, שארו מיינט א ווייב, איז שארו זה אשתו, איז אויב אזוי הבעל יורש את אשתו, איז ער איז covered. דער וואס לערנט ארויס והעברתם האט גע cover ט שארו. יעצט למאן דנפקא ליה משארו האי והעברתם מאי עביד ליה. וואס טוט ער מיט והעברתם נחלתו לבתו אז מען bypass ט איינעם מען bypass ט מען מיט די גאנצע סוגיא. זאג מיר בוא דער תניא רבי אומר, בכולן נאמר בנשואין וכאן נאמר בהעברה. איז אלע ירושה שטייט אין ונתתם ונתתם ונתתם, פארוואס שטייט ביי ירושה הבת די לשון העברה, שאין לך שמעביר נחלה משבט לשבט אלא לבת או לבנו הבעל איש יורשין אותה, געוואלדיג. אז סוף כל סוף ווען דו וואוינסט אין שבט יהודה און דו זעסט א נחלה לעבן דיך די lot, you look it up online די website כ'ווייס נישט וויאזוי הייסט, ווי מ'זעט א יעדע lot פאר וועם ס'באלאנגט, איז די lot זעסטו אינמיטן שבט יהודה באלאנגט א lot פאר שבט יששכר, ווי איז ער אהערגעקומען? זאלסטו וויסן, והעברתם, ווער איז מעביר נחלה משבט לשבט הבת? וואס איז אויב איינער האט געהאט טעכטער און נישט געהאט קיין זון, און זיין טעכטער האבן יורש געווען זיין נחלה, זיינע טעכטער האבן חתונה געהאט מיט אירע פון שבט יששכר, און אזוי איז אריבערגעגאנגען, אזוי איז real estate פון שבט יהודה אריבערגעגאנגען צו שבט יששכר. פיין זאגט די גמרא ממאי דשארו זה האב. אה, איז דאס איז א דאס איז פסוקים אין ספר במדבר, וואס שטייט דארט וכל בת יורשת נחלה איז תהיינה, אז זיי זאלן חתונה האבן, איז דאס דאס זאגט די גמרא דאס איז נאר ביי בנות צלפחד, ס'איז נישט ס'איז נישט נאך חלוקת הארץ, איז נישט דא די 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 איסור, די די פשטות משמע ממש א מצוה אין די תורה. יא, גערעכט, ס'איז א פראבלעם. אבער אזוי איז, אימער אזוי. כ'מיין ס'איז א גמרא דא אין נישט נאך. פיין, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא, וממאי דשארו זה האב. דכתיב שאר אביך הוא. וויאזוי ווייסטו שארו זה האב? גמרא, ווייל ס'שטייט שאר אביך הוא, מ'האט געליינט נעכטן אין די אין די קריאת התורה. זאגט די גמרא, אימא שארו זה האם דכתיב שאר אמך הוא. לכאורה איז שאר קומט, איז אויב אזוי א מאמע זאל ירש'נען. ירושת האב שטייט נישט אין די פסוק. איז וואס שטייט יא? שארו הקרוב, ווער איז שארו? זאג מיר עס מיינט די טאטע, פונקט אזוי ווי ס'מיינט די טאטע קענסטו מיינען די מאמע, איז אויב אזוי די מאמע, אונז ווייסן מיר אז די מאמע איז איז מנחילים ולא נוחלים, איז אויב אזוי איז איז קען דאך פונקט אזוי מיינען די מאמע, זאגט די גמרא ניין, אמר רבא אמר קרא ממשפחתו וירש אותה, משפחת האב קרוי משפחה משפחת האם אינה קרוי משפחה, דו גייסט קוקן די כתובה די משפחה איז אזוי אזוי. עס קוקן אין תנך אז די ווארט משפחה רעדט פון א קרבה פון די טאטע זייט, פשוטע לשון קודש'דיגע טייטש, נישט קיין הלכה, די טייטש פון די ווארט משפחה מיינט קרבה פון די טאטע זייט פון די משפחה, די מאמע זייט פון די משפחה הייסט אנדערע זאכן, עס הייסט נישט משפחה, איז אויב אזוי שטייט ממשפחתו, ממשפחתו מיינט אז ס'איז פון די טאטע זייט, איז אויב אזוי די מאמע קען נישט, מען רעדט נישט פון די מאמע. און דא גייט מען אריין גיין און מען גייט אביסל גיין off topic, וואס I find גמרות אין בבא בתרא to do it more often than די אנדערע מסכת איך האב געלערנט, יעדע מאל מען האט א תירוץ צו לערנען אגדתא גייט מען אריין אין אגדתא. סאו דא, די גמרא גייט אריין אין די מעשה פון פסל מיכה. סאו סוף פון ספר שופטים איז דא צוויי גרויסע מעשות וואס ביידע, אינטערסאנט, meaning, ביידע פון זיי פשטות זענען נישט געשען אין די timeline פון ספר שופטים, פשטות זענען זיי געשען אפילו פריער פאר די מעשה ספר שופטים, אבער ספר שופטים, ספר שופטים גייט איין שופט צום צווייטן, הייבט אן מיט עתניאל בן קנז, יהושע בן נון אפילו, עתניאל בן קנז, און ער גייט all the way ביז שמשון, שמשון איז די לעצטע stop, יעצט נאכדעם איז דא צוויי מעשות וואס dominate ן א שיינע פאר פרקים, און די מעשות אזוי דרש'נען חזל, ס'איז שוין געווען דעמאלטס, אבער פשטות ניין, עס איז געווען תקופת השופטים, וואס? so מ'וועט שוין זען. so די פסל מיכה, ענדליך צו פילגש בגבעה, וואס דאס איז די אנדערע traumatic מעשה וואס ענדיגט זיך ספר שופטים, האט א א שטיקל caption, און ס'שטייט צוויי מאל אין די פרק, בימים הרבים ההם אין מלך בישראל איש כל הישר בעיניו יעשה. און דאס וויל איך ארויסברענגען בעצם איז א introduction צו ספר שמואל, וואס דארט גייען מיר זען די necessity פון האבן א מלך, און דארט גייט כלל ישראל'ס history זיין געטוישט אויף אייביג, ווייל דארט קומט א מלך און די עפעקט וואס א מלך האט, עיין די שיעורים אויף שמואל און מלכים, פארוואס איז אזוי וויכטיג צו האבן א מלך, בפרט דארט די פרקים וואס מען האט גערעדט ווען מ'איז ממליך שאול. so די מעשה איז א גאנצע מעשה מיט א מאמע מיט א זון, נישט וויכטיג אריינצוגיין אין אלע details. It boils down אז ס'איז געווען א אינגערמאן וואס איז געהייסן מיכאי, און דער מיכאי האט געמאכט א פסל לשם. און דאס איז א common זאך וואס מ'האט גערעדט דערפון, און מ'האט גערעדט פון ירבעם בן נבט'ס עגלים, אז ירבעם בן נבט'ס עגלים, אזוי ווי די עגלים אין די מדבר זענען נישט געווען קיין עבודה זרה, ס'איז געווען פסלים לשם השם. און דאס איז געווען א זאך וואס די עולם האט פארשטאנען אז ס'איז א ריכטיגע זאך צו מאכן א פסל פאר די אייבערשטער. יעצט דאס איז איינע פון די עשרת הדיברות אז מ'טאר נישט, און דאס איז וואס משה רבינו זאגט פאר אידן אין דברים פרק ד', ושמרתם מאוד לנפשותיכם כי לא ראיתם כל תמונה אז דו האסט נישט געזען קיין תמונה, אבער און וועגן דעם זאלסטו נישט מאכן קיין תמונה ווייל דו האסט נישט געזען קיין תמונה, אבער דער איד וואס גייט יא מאכן א תמונה מיט א פסל מיט א מסכה, פאר וועם מאכט ער עס? ער מאכט עס לשם השם. און עס איז נישט קיין עבודה זרה, יעצט עבודה זרה by extension, עבודה זרה ווייל מען טאר נישט, אבער עס איז נישט די זעלבע זאך ווי לאמיר זאגן ווי אחאב האט געטון וואס ער האט געמאכט בעל, עס איז נישט בעל, יא, דאס איז א לאנגע שמועס וואס אונז האבן געהאט, ס'איז נישט בעל, ס'איז א אנדערע זאך, ישי, אונז האבן געהאט א שמועס וועגן דעם, ניין? כ'מיין אזוי. so, איז דער מיכה האט געמאכט א פסל להשם, מסכה whatever ער האט געטון, און so ער האט געזוכט א כהן, ווייל מ'דארף דאך מאכן א כהן, יעצט דער כהן דארף נישט זיין פון די שבט הכהונה, ער קען זיין א, ער דארף נישט זיין א אייניקל פון אהרן הכהן, אזוי ווי ירבעם בן נבט האט אויך נישט גענומען, right? ירבעם בן נבט האט געמאכט אייגענע כהנים, איז ער אויכעט, איז דער מיכה האט געזוכט א כהן. דער כהן ער דארף קענען די דזשאב, ער דארף וויסן וואס מען זאגט, ער דארף וויסן וויאזוי ווייסט מען, מען געבט ברכות, וויאזוי מען בענטשט, וויאזוי מען טוט עבודה, מען זוכט עפעס א שיפע טאשן, א רבי'ש אייניקל. so, ס'איז אדורכגעגאנגען פונקט דארט א איד פון שבט לוי, און דער איד פון שבט לוי האט געוואוינט אין בית לחם יהודה. איז דאס א common זאך אז לוויים זאל וואוינען אין אנדערע שטעט? ווייל יא דאס איז אויך די זעלבע זאך אז דער לוי וואס פילגש בגבעה איז אויך געווען א לוי, ער איז אנגעקומען צו שבט בנימין, איז געווען א לוי, און ווי האט ער געוואוינט? ער האט געוואוינט אין רמה. יא, ווי האט ער געוואוינט, דער פילגש בגבעה איד? ער האט אויך געוואוינט אין בית לחם? ניין, ער איז אנגעקומען צו גבעה. ער איז אנגעקומען צו גבעה, ווי האט ער געוואוינט? איך מיין ער האט געוואוינט אין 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 הר אפרים. געוואוינט אין הר אפרים. כ'מיין ער האט געוואוינט אין הר אפרים. ניין, אבער ס'מאכט א חילוק ווייל יא, איש לוי גר בירכתי הר אפרים. אבער ניין, דער לוי האט געוואוינט אין בית לחם יהודה, אבער די ווארט וואס שטייט דא אין די פסוק איז, ויהי נער מבית לחם יהודה ממשפחת יהודה. משפחת יהודה, און די נעקסטע ווערט איז ויהי לוי. לוי אדער משפחת יהודה? יעצט פארוואס דאס איז א גוטע קשיא? ווייל די גמרא דא האט א perfect solution. זיין מאמע איז פון שבט יהודה, זיין טאטע איז א לוי, איז אויב אזוי משפחת, זעסטו די ווארט משפחה קען יא מיינען משפחת אוהב קען יא משפחה. דאס איז וואס די גמרא וויל דא. על כל פנים, לאמיר פשוט געבן אביסל די מעשה ווייטער, ער איז perfect פאר די דזשאב, מיכה נעמט אים אן, ער ווערט דער לוי דארט, מיכה איז זייער זייער excited, מיכה זאגט זעסט א סימן מן השמים, די אייבערשטער וויל איך זאל דיך נעמען, ווייל מיך שיקט א לוי, א לוי פארשטייט זיך איז ער איז בחר בו השם לעמוד לפניו ולשרתו, ער איז די שבט הלוי, איז געוואלדיג, איז אויב אזוי א גוטע סימן, ס'איז א סימן מן השמים אז מ'האט ליב מיין משכן דא. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, משפחת אמר כינוי משפחה, והכתיב ויהי נער מבית לחם יהודה ממשפחת יהודה ויהי לוי וגר שם, הא גופא קשיא אמרת ויהי לוי אלמא מלוי אתא ממשפחת יהודה אלמא מיהודה אתא אלא לאו דוי' מלוי ואימא מיהודה, וקאמר משפחת יהודה זעסט די ווארט משפחה איז אויב אזוי שארו קען יא מיינען אמו קען ירושת האם זיין א זאך פונקט אזוי ווי ירושת האב איז א זאך, אמר רבא בר רב חנן לא גברא דשמיה לוי פשט אזוי, ער איז משפחת יהודה, נאר זיין נאמען איז לוי, ויהי לוי, איך געב דיך זיין נאמען, זיין נאמען איז לוי, זיין ערשטע נאמען איז לוי. זאגט די גמרא, אי הכי, היינו דקאמר מיכה עתה ידעתי כי היטיב השם לי כי היה לי הלוי לכהן, איז זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט די מעשה, אז מיכה זאגט, wow ברוך השם איך האב געטראפן א לוי, ס'איז א מורא'דיגע גוטע סימן, וואס האסט געטראפן א לוי, איינער וואס הייסט לוי, וואס פאר מין גוטע סימן איז דאס? בשלמא אויב ס'איז משפחה שבט לוי, ס'איז א געוואלדיגע גוטע סימן, אבער אויב ס'הייסט לוי איז וואס האט ער דערפון? גמרא ענטפערט, דאס איז נאר א גברא דשמיה לוי. יא, ס'איז א גוטע סימן. סוף כל סוף ס'איז א סימנא מילתא, אז א לוי, יתמו שונאינו, ירבו זכיותינו, ס'איז א סימן, ס'איז א גוטע, אזוי א גוטע סימן אזא. זאגט די גמרא, וכי לוי שמו, והלא יונתן שמו, שנאמר ויונתן בן גרשון בן מנשה יהיו בניו כהנים לשבט הדני. יעצט, די המשך פון די מעשה איז, אז ס'איז אנגעקומען אפאר חברה פון שבט דן, א לאנגע מעשה, מ'דארף נישט אריינגיין אין די גאנצע מעשה. ס'איז געקומען אפאר חברה מיט מיט שם, נאך ספר מלכים האב איך אינזין צו לערנען ספר יהושע שופטים. so מ'וועט אנקומען דערצו hopefully אין די נעקסטע יאר, איז וועט מען אנקומען צו די מעשה. איז די, איז די. ס'שטייט דארט אז אפאר חברה פון שבט דן זענען ארום געקומען, זיי האבן געזוכט א פלאץ ווי זיך צו באזעצן, זענען אנגעקומען צו די מקדש דארט וואס מיכה האט געמאכט און מיכה האט זיי געגעבן א ברכה און דער לוי האט זיי געגעבן א ברכה, און נאכדעם זיי האבן געטראפן די פלאץ, זיי האבן געוואנען א מלחמה, האבן זיי מיטגענומען גאנץ פסל מיכה מיט די גאנצע contraption וואס איז דארט געווען, מיט די לוי, מען האט אים installed דארט אין יענע פלאץ אין שבט בנימין, און ער איז דארט געווען עד היום הזה. okay, דער יונתן בן מנשה, יונתן בן מנשה, די גמרא גייט באלד זאגן ווער דער מנשה איז. על כל פנים, יונתן בן גרשון בן מנשה. איז זאגט די גמרא, זעסטו אז זיין נאמען ערשטע נאמען איז אזוי, פריער האט מען נישט געזען זיין נאמען, פריער האט מען געזען אז ער איז א לוי ממשפחת יהודה, so אונזער solution איז געווען, פשוט די בעסטע solution, אז זיין מאמע איז יהודה, זיין טאטע איז א לוי, און ער וויאזוי הייסט ער? יונתן בן גרשון בן מנשה, איז עס א געוואלדיגע solution, און באלד וועסטו זען אז דער מנשה איז טאקע א לוי, so דאס איז א געוואלדיגע solution. זאגט די גמרא, ניין. איז אויב, איין מינוט, און וואס איז די גמרא'ס תירוץ? די גמרא'ס תירוץ איז געווען אז זיין ערשטע נאמען איז לוי. אויב זיין ערשטע נאמען איז לוי, אויב זיין, אויב זיין ערשטע נאמען איז לוי, איז קען נישט זיין ערשטע נאמען נישט זיין יונתן, איז וואס וועט זיין דא? זאגט די גמרא, אמר ליה, אלא לטעמיך, די גמרא זאגט, א גוטע קשיא. אבער וואס טוט די גמרא אסאך מאל ווען די גמרא האט א גוטע קשיא? דאס איז אייביג די זאך וואס א איד טוט, וואס טוט א איד? ער ענטפערט א קשיא מיט א קשיא. נו, לויט דיך איז יא גוט? מיר נישט, ביסט גערעכט, checkmate, אבער לויט דיך איז גוט, פארוואס נישט? די גמרא אזוי, ווייל ווער איז דער מנשה? והלא בן משה הוא, דער מנשה איז משה רבינו, פארוואס? דכתיב בני משה גרשום ואליעזר, נו, האסטו דא א גרשום, האסט דארט א גרשום, גרשום גרשום גרשום, די זעלבע גרשום, איז דער כהן אין פסל מיכה, ער איז א אייניקל פון משה רבינו. פארוואס רופט מען אים מנשה נישט משה? ווייל מ'וויל נישט זאגן משה. ס'איז זייער נישט געשמאק צו זאגן דא אז משה רבינו'ס אייניקל האט דא געטון וואס ער האט געטון. און ממילא זאגט מען בן מנשה. מתוך שעשה מעשה מנשה, תלאה הכתוב במנשה, הכא נמי מתוך שעשה מעשה מנשה, דאתא מיהודה תלאה הכתוב ביהודה. okay. so די גמרא האט דא א געוואלדיגע solution. און די וועג וויאזוי די גמרא prove ט דאס איז ביי prove ן אז דו ווייסט אויך נישט וואס דו רעדסט. און די גמרא זאגט אזוי. אונזער יונגערמאן הייסט דער לוי איז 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 דא דא צוויי מהלכים. okay? לאמיר גיין ערשט די מהלך וואס וואס איך האב בעסער ליב. יא אבער די גמרא אליין האט בעסער ליב. און דאס איז אז א מאמע מ'גייט עס דארפן פארענטפערן, אבער לאמיר זאגן. זיין מאמע איז פון שבט יהודה, זיין טאטע איז א רעכטע אייניקל פון משה רבינו, איי פארוואס רופט ער מנשה? ס'איז דאך משה, איז אזוי, מ'וויל נישט זאגן משה ווייל ס'איז נישט שיין, זאגט מען מנשה, פארוואס מנשה? וואס לייגט צו א נון? ווייל מנשה איז דאך א אנדערע מענטש אין תנך וואס האט אויך עובד געווען עבודה זרה, אדער געפאטשקעט אין די ענין פון עבודה זרה, העמד צלם בהיכל, איז אויב אזוי לייגט מען אריין מנשה, ווייל ווייל ס'קומט אזוי. יעצט אויב אזוי קען איך ווידער זאגן אז די אינגערמאן איז נישט קיין אייניקל פון משה רבינו בכלל, ער הייסט לוי, ער איז ממשפחת יהודה, ער איז ממשפחת יהודה, פארוואס איז ער משפחת יהודה? ווייל זיי ווייל ער איז פון שבט יהודה, ער איז פון שבט יהודה, איין מינוט, אה ניין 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 I'm sorry, ער ער הייסט יונתן, ער איז א לוי, אה איז יונתן, איז יא א לוי, איז יא אייניקל פון משה רבינו, און פארוואס שטייט יהודה? קיינער נישט משבט יהודה. זיין זוי ווי דו קענסט זאגן מנשה, ווייל מנשה איז ווייל מנשה איז א פראבלעם, יהודה איז אויך א פראבלעם, ווייל מנשה איז דאך געווען א מלך יהודה, מנשה איז א אייניקל פון דוד המלך, איז א פון א מלך יהודה, איז אויב אזוי ווען משפחת יהודה מיינט ער טוט די ענינים פון משפחת יהודה. דאס מיינט עס. יא, זייער שיין. פיין, איז די גמרא געבליבן מיט דעם. ער הייסט נישט לוי, scratch it. ער הייסט יונתן. ער הייסט יונתן, אייניקל פון משה רבינו, ער איז א לוי. לוי מיוחס, אייניקל פון משה רבינו. איז אויב אזוי א געוואלדיגע סימן פארוואס מיכה האט אים אנגעטראפן. און די סיבה פארוואס משפחת יהודה איז ווייל נישט נאר מנשה, מנשה איז אויך געווען משפחת יהודה, האסטו מנשה פון ביידע זייטן. מנשה מצד די טאטע, כאילו, מען דארף דארט אריינלייגן א נון, גייט מען עס מאכן מנשה ווייל געווען עבודה זרה. מנשה איז אויך שבט יהודה, געוואלדיג. זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, מכאן שתולין עקלקלה במקולקל. זעסט אז מען תולה עקלקלה, איינער וואס שימלט, איז איז ער תולה במקולקל, יא וועגן דער כהן, מיין איך דער כהן, דער כהן לוי, רוף אים וואס דו ווילסט, ער מען דארף דאך פאטשקענען מיט משה רבינו'ס נאמען ווייל מען וויל נישט שרייבן משה רבינו'ס נאמען, איז וועם גייט מען pick ן? א מקולקל, איז מען תולה עקלקלה במקולקל. די גמרא איך האב א אנדערע מקור פון די ענין, רבי יוסי בר' חנינא אומר מהכא, אז מען איז תולה עקלקלה במקולקל וגם הוא תואר טוב תואר מאוד, אדוניהו איז געווען זייער good looking, ואותו ילדה אחרי אבשלום, אז זיין מאמע האט אים געהאט נאכדעם וואס אבשלום איז געבוירן. די גמרא למעשה זענען ביידע טאקע זין פון דוד המלך, אבער אדוניהו איז בן חגית און אבשלום איז בן מעכה. וועם? ווער זאגט דיך? אה, אבשלום בן מעכה, זייער גוט. איז אדוניהו איז בן חגית און אבשלום איז בן מעכה. איז אויב אזוי ווי שטייט ואותו ילדה אחרי אבשלום? וואס הייסט ואותו ילדה אחרי אבשלום? נארמאל ואותו ילדה אחרי אבשלום מיינט אז זיין מאמע האט אים געהאט נאך זי האט געהאט אבשלום, right? אבער וואס שייך עס? אויב דו רעדסט צו צוויי אנדערע פרויען וואס איז א נפקא מינה וועלכע פרוי האט געהאט וואס? דעם איז עס, דו וואלסט געקענט זאגן ווייל איך וויל וויסן ווער איז עלטער אין די משפחה, אבער איך וואלט עס נישט תולה געווען אזוי. ואותו ילדה אחרי אבשלום, וואס ביסטו עס תולה? זאגט די גמרא, מתוך שעשה מעשה אבשלום, לא במלכות, תולה כתוב באבשלום. איז ווייל ער האט געטון די זעלבע זאך וואס אבשלום האט געטון, אבשלום איז געווען א usurper, אבשלום האט פרובירט אוועקצונעמען די throne פון זיין טאטע, איז אויך אדוניהו האט פרובירט צו טון די זעלבע זאך, איז אויב אזוי איז מען תולה אים און אבשלום תולין קלקלה במקולקל. אמר רבי אלעזר לעולם ידבק אדם בטובים, א מענטש זאל אייביג חתונה האבן מיט א גוטע, טון א גוטע שידוך פאר זיינע קינדער, פארוואס? שהרי משה שנשא בת יתרו יצא ממנו יונתן, קוק וואס איז געשען, משה רבינו האט חתונה מיט בת יתרו און קוק די אייניקל האט געדינט עבודה זרה אזוי ווי די זיידע. אהרן שנשא בת עמינדב יצא ממנו פנחס, אה, קוק, צוויי ברידערס משה און אהרן, איינער האט חתונה מיט בת פרעה, מיט בת יתרו, און אים וואקסט א אייניקל ווי ווי דער יונתן דער כהן פון פסל מיכה, און אהרן האט חתונה מיט בת עמינדב, א חשוב'ע חשוב'ע עמינדב. וואס? ווי זענען געווען הייליגע אידן. בסדר, אבער דאס איז נישט קיין חסרון, בקרובי אקדש. זאגט גמרא, פנחס, זאגט גמרא, סוף כל סוף פנחס איז האט נישט נאר איין זיידע וואס דאס איז עמינדב, און נאר אנדערע זיידע וואס איז אהרן הכהן, האט נאך א זיידע, דאס איז יתרו. זאגט גמרא, פנחס למה יתרו אתא, והכתיב אלעזר בן אהרן הכהן, בן אהרן לקח לו מבנות פוטיאל לו לאשה. און ווער איז פוטיאל מאי לאו, דאס איז מיתרו שפיטה מגדים לעבודה זרה. איז אויב אזוי איז אויך די אייניקל פון יתרו, אזוי ווי זיי ביידע פונקט אזוי אייניקלעך פון יתרו, זאגט גמרא, דאס איז ניין. און נישט קיין נביא איז ר' פוטיאל, איז דאס מיוסף שפטפט ביצרו. יוסף האט לוחם געווען מיט זיין יצר הרע, דאס איז פטפט ביצרו, און ממילא דאס איז דאס מיינט פוטיאל. זאגט די גמרא ולא שבטים, מבזין אותו ואומרים ראיתם זה בן פוטי זה שפיטם אביהם הגדול מעבודה זרה יהרוג נשים בני ישראל. די גמרא סנהדרין זאגט אז די שבטים האבן האבן געלאכט פון פון פנחס אז אז די זיין שטאפ גענז. יא זיין זיין זיידע האט דא געשטאפט דאס פאר עבודה זרה און ער גייט דא קומען הרג'ענען א נשיא מישראל, זעסטו אז די גמרא אין סנהדרין נעמט יא אן אז פנחס איז א אייניקל פון יתרו, איז אויב פנחס איז א אייניקל פון יתרו איז אויב אזוי זעסטו אז דיין גאנצע יסוד פון לעולם יהיו דברים הזויים איז arbitrary, ווייל סוף כל סוף משה רבינו טאקע האט חתונה מיט בת יתרו און ער האט געהאט א אייניקל וואס האט נישט געטויגט, אבער אהרן הכהן האט אויך, אלעזר האט יא אויך חתונה מיט בת יתרו און זייער שטארק געטויגט זיין זון, איז אויב אזוי קען נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט רבי ניין, אלא אי אבוה דאימיה מיוסף, אימא דאימיה מיתרו, אי אבוה דאימיה מיתרו, אימא דאימיה מיוסף, דיקא נמי דשנין בנות פוטיאל, תרתי שמע מינה. איז זאגט די גמרא אין הכי נמי, בעצם איז יא אייניקל פון יתרו, אלעזר איז געווען אייניקל פון ביידע. און meaning, פנחס איז טאקע געווען אייניקל פון ביידע, אבער עס האט, זעהסט לעולם איז געווען בת טובים, אז ס'האט אויפגעטוהן די בת עמינדב צו counter ן די בת יתרו. משה רבינו'ס אייניקלעך האבן נישט געהאט דאס. Again, meaning אזוי. וואס? אי דאבוה דאימיה מיוסף, אימא דאימיה מיתרו, איז די זעלבע דור. אי אבוה דאימיה מיתרו, אימא דאימיה מיוסף. ניין, די גמרא זאגט אז ביידע זענען ביידע. לעולם לאו בת יתרו ממש. תוס' לכאורה לערנט נישט אזוי, ווייל יא, ניין, right, איז איז תוס' לערנט אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אז איכשהו איז ער געווען אייניקל פון ביידע, און אזוי ווי אזוי די שאלה וואס פרעגט תוס' פרעגט איז, אויב אזוי זענען זיי ביידע אייניקלעך פון יתרו, איז תוס' ענטפערט אז סוף כל סוף ער איז א אייניקל פון יתרו מצד אביו, ultimately איז ביידע מצד אמו, so וועגן דעם פארשטיי איך נאכאלץ נישט תוס' תירוץ אזוי גוט. די שאלה איז וויאזוי דו קומסט אן צו די מאמע, אזוי אדער אזוי, אבער סוף כל סוף ס'איז ביידע מצד אמו. Okay, fine. איז איז תוס' זאגט אז אז משה רבינו'ס אייניקל איז דירעקט זיין טאטע'ס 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 מאמע, איז זיין טאטע'ס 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 מאמע איז בת יתרו, און אהרן הכהן מצד די טאטע'ס ירושה איז מצד די טאטע קומט ער אן צו אהרן און צו בת עמינדב, און וויאזוי קומט מען אן צו יתרו? עפעס דורך א back channel, און אויב אזוי איז נישט די זעלבע פראבלעם. אמר רבא הנושא אשה צריך שיבדוק באחיה, שנאמר ויקח אהרן את אלישבע בת עמינדב אחות נחשון, ממש פונעם בת עמינדב אני יודע שאחות נחשון, קענסט חומש, ליינסט פרשת נשא זעסט אז נחשון הייסט בן עמינדב, איז אויב אזוי רות וועסטו זען אז נחשון איז בן עמינדב, איז אויב אזוי וואס דארפסטו שטיין אז אחות נחשון, איז מה תלמוד לומר אחות נחשון מכאן שהנושא אשה צריך שיבדוק באחיה, תנו רבנן דמי דאחיה הם. Meaning אז נישט נאר גענוג צו חתונה מיט א בת טובים, די ברידער זאלן אויך זיין גוט, ווייל רוב בנים דמי דאחיה הם, אחות נחשון, איז אויב אזוי איז זאל מען קוקן אויך אין די ברידערס ווייל דאס האט א השפעה. אדער ס'איז א indication, whatever ס'איז. איז די גמרא דרש'נט ווייטער די פסוקים פון פסל מיכה, שטייט עס וחבר'ה פון שבט דן ויסירי וואס איז די לשון הפסוק, איך זעה דא די parentheses אז ס'איז נישט אזוי ווי המה עם בית מיכה והמה הכירו את קול הנער הלוי ויתורו שם ויאמרו לו מי הביאך העלם ומה אתה עושה בזה ומה לך פה. So די מענטשן פון שבט דן איז קומען אן דא אין צו מיכה'ן, און זיי זעען אז דא דא א לוי, זיי קענען אים גוט, זיי ווייסן ווער ער איז, ווייל זיי, ווייל שבט דן איז געווען נאך די שבט יהודה, און ממילא זיי קענען אים גוט, און זיי פרעגן אים, ווער זוכסטו דא, וואס טוסטו דא, דו טראגסט דא גאנצע שמונה בגדים, ווער ביסטו, יא שטעל דיך פאר דו טרעפסט די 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 די, איז דא עפעס א joke, א באקאנטע joke, איז איינער געקומען, איינער געקומען אין Europe, איינער געקומען קיין אמעריקע און האט געטראפן עפעס, נו, ער האט געטראפן א כהן, ער האט איינער האט אויך געווען כהן, און ער זאגט אים, זייט ווען איז א כהן, ער קומט צו א שטאט אין אמעריקע, און איז א כהן, זאגט ער, זייט ווען ביסטו א כהן? זאגט ער, זייט ווען, זאגט ער, אויב אין אמעריקע די גנב איז די רב, איז אויב אזוי איז די, בין איך א כהן, עפעס אזוי גייט די joke. איז בקיצור, איז דאס איז basically די conversation וואס די חברה האבן, מי מי הביאך העלם ומה אתה עושה בזה ומה לך פה. אמרו לו, וואס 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 איז די דריי קשיות? לאו ממשה כתוב דכתיב בו אל תקרב הלום, הלום הלום, יא וואס די הלום? און לאו ממשה כתוב דכתיב בו מה זה בידך, און וואס שטייט מה אתה עושה בזה, okay, און איז מה זה בידך און איז בזה, לאו ממשה כתוב דכתיב בו ואתה פוי, ואתה פוי מודי מודי, ואתה פוי מודי מודי, אז איז אויב אזוי איז דא דער פה, איז די אלע דריי ווערטער וואס זיי נוצן אין זייער שאלה מיינען זיי צו פרעגן, וואס מיינען זיי צו פרעגן? אז ס'פאסט א אייניקל משה רבינו, דו ביסט א אייניקל משה רבינו, הלום אל תקרב הלום, זה שטייט מה זה בידך, שטייט ביי משה רבינו פה ואתה פה עמוד עמדי, איז די אלע זאכן וואס שטייען מיוחד ביי משה רבינו, ווי קומט עס אז א אייניקל פון משה רבינו זאל פאטשקענען און טון אזעלכע זאכן? אמר להם, עס איז classic, כך מקובלני מבית אבי אבא, וועלכע אבי אבא? סתם משה רבינו. כך מקובלני מבית אבי אבא, כ'האב א קבלה פון משה רבינו, לעולם ישכיר אדם עצמו לעבודה זרה ואל יצטרך לבריות. כ'האב א קבלה פון משה רבינו אז וואס ענדערש ארבעטן, ס'דא, די מוסד האט released די minutes פון א פון א meeting פון יאסל שוכמאכער, so די ס'דא א מוסד meeting וואס דארט זיצן ממש די גדולים אז בן גוריון, שרת, דיין, אלע זיצן צוזאם א meeting מיט הראל מיט יא מיט איז מיט די מיט די מיט די הראל מיט די head פון די מוסד, און זיי זיצן דארט און האבן א meeting וועגן יאסל שוכמאכער, זיי האבן עס released יעצט כ'מיין ס'געווען זיבעציג יאר whatever ס'איז געווען האבן זיי עס released, איז אדער קען זיין released איך האב עס לעצטענס באקומען. עס שטייט דארט א מורא'דיגע זאך, עס שטייט אז הראל זאגט דארט פאר די עולם אז זיי רעדן אז אז יאסעלע איז אין לונדון און עס איז דא דארט דאמב, און דער דאמב, יעדער ווייסט דאך ווער דאמב, יא דאמב פון לונדון די נטורי קרתא, איז דאמב, ישראל יצחק דאמב, א תלמיד פון חכמי לובלין, יא גוט משוגע נאכן קריג, על כל פנים, ער איז א תלמיד חכם אבער משוגע לא עושה דבר זיכער, איז ער געווען א גרויסער קנאי, איז ער, אה, איז. איז מורא'דיג די conversation איז אזוי שיין, זעסט דארט די ציונים אמאל זענען געווען אידן, איז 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 הראל זאגט דארט אז אז ס'איז דא דער דאמב, בן גוריון זאגט יא יא איך קען דער דאמב ער שיקט מיך זיינע קונטרסים, זעסט ער האט נישט נאר געשיקט זיינע קונטרסים צוזאמען רב האט געשיקט צו בן גוריון אויך, יא דער משוגענער איך באקום זיינע קונטרסים מיט די mail, בקיצור איז פיין זיי רעדן דארט ארום אז דאמב האט מסדר געווען אז זאל זיין ביי איינעם אינדערהיים. און זאגט זאגט עס איז מורא'דיג זעסט די מוסד איז עכט דאס זאגט יענער whatever ער ער איז א jeweler א jeweler קען זיין דאמב אליין איך געדענק נישט דאמב אליין צו נאך איינער דארט אז ער טוט אין jewelry און ער זאגט דארט אז מען שמועסט כאילו אין מקווה מען שמועסט די עולם און די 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 עולם די יענטע שמועסן אז ער מאכט צלמים פאר פרנסה. דאס איז סתם לשם gossip, יא ס'איז נישט, רופט זיך אן די treasury minister זאגט אין אידיש, וואס טוט נישט א איד פאר פרנסה? דאס איז די recorded minutes פון די conversation. על כל פנים, איז דאס למעשה, ס'האט א מקור אין די גמרא, משה רבינו איז אייניקל האט אויך אזוי געהאלטן, וואס טוט נישט א איד פאר פרנסה? לעולם ישכיר אדם לעבודה זרה, יעצט, די גמרא זאגט אז ער איז א עם הארץ די אייניקל פון משה רבינו, ווייל נישט דאס האט משה רבינו געמיינט. משה רבינו האט געזאגט עבודה זרה מיינט א מענטש זאל טון ארבעט וואס איז פרעמד צו אים, meaning א רבי'שע אייניקל מיט שיפע טאשן איז האסט נישט קיין געלט, איז זאלסטו טון א ארבעט וואס איז פרעמד צו דיך, וואס ס'מיינט clean די גאסן, זיי א garbage man, נישט קיין חילוק, א ארבעט וואס איז וואס איז פאסט נישט, דאס מיינט עבודה זרה, ס'מיינט חלילה נישט עבודה זרה ממש. זאגט די גמרא. לעולם אמר להם כך מקובלני מבית אבי אבא, לעולם ישכיר אדם לעצמו לעבודה זרה ואל יצטרך לבריות. ווי איז ס'איז עבודה זרה ממש, ולא זאגט די גמרא חלילה, אלא עבודה זרה וואס מיינט דאס עבודה שזרה לו, עבודה וואס איז פרעמד צו אים, כדאמר ליה רב לרב כהנא נטוש נבלתא בשוק ושקול אגרא, זיי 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 basically טו א ביליגע ארבעט וואס ס'מיינט אים זאלסט skin ען, skin נבילות פאר פאר leather, יא אפילו נישט פלייש וואס מ'עסט, נבילה פאר leather וואס מ'גייט ממש די ביליגסטע, א בורסקי, ממש די ביליגסטע ארבעט וואס איז דא, וואס ער קען בכלל נישט עולה רגל זיין מיט אנדערע אידן ווייל ער שטינקט אזוי פון זיינע ארבעט, דאס זאלסטו טון ואל יצטרך לבריות. ולא תימא גברא רבה אנא וזילי בי מילתא. זאג נישט איך בין א גברא רבה וואס ער איז טאקע א גברא רבה, meaning ער איז טאקע א גברא רבה, רב כהנא איז א גברא רבה, אבער רב זאגט אים אז זאלסט נישט זאגן איך בין א גברא רבה און וועגן דעם גיי איך נישט טון, ניין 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 יא, כיוון שראה דוד שממון חביב עליו, איז דער יונתן האט געלעבט אזוי לאנג, און נישט נאר ער לעבט לאנג און ער געהאט אפעטיט פאר געלט, אזוי זעסטו פאר אביסל געלט איז ער געווען מסכים אז צו ארבעטן פאר עבודה זרה, מני על האוצרות שנאמר שביל בן גרשון בן מנשה. נגיד על האוצרות. so דו האסט א אנדערע גרשון בן מנשה. אה, so דא די גמרא זעט זיך אויס, נישט די גמרא, די דרוקער, איז האט דא געלייגט, ס'איז דארט שטייט די גרשון בן משה, אין די פסוק שטייט גרשון בן משה, ושבואל בן גרשון בן משה נגיד על האוצרות. אז אז דוד המלך האט אוועק געשטעלט א certain בן גרשום בן משה, so בן גרשום בן משה ווייסט מען דאך ווער דאס איז, שביאל הייסט דאך יונתן, זאגט די גמרא וכי שביאל שמו בן יונתן שמו, אמר רבי יוחנן שב לאב בכל ליבו, אז ער האט תשובה געטון, ער האט תשובה געטון, וועגן דעם הייסט ער שביאל, די פסוק וויל מגלה זיין אז ער האט תשובה געטון וועגן דעם האט אים דאס. און תוס' מעורר אז די סיבה פארוואס מען רופט אים דארט בן משה איז ווייל ער האט שוין תשובה געטון. אין ספר שופטים איז ער געווען א כהן לעבודה זרה האט מען אים גערופן בן גרשון בן מנשה, אבער דא האט ער שוין תשובה געטון קען מען אים שוין רופן שביאל, אויב מען רופט אים שביאל קען מען שוין רופן בן משה, געוואלדיג, כ'מיין מען זאל זיך דא אפשטעלן אפילו, okay, פיין, מ'קען זיך דא אפשטעלן. יואלי לעש אויס please.